Iji. Ye, wa rẹn ne u rrie. Ne u na ye ugbo vẹ hian. Eh? Ashawo 00. Wa miẹn mu a, wẹ na ashawo. Ba do na, wẹ guan na. Iye vbe uwa rrie. Wa vbe ghi iye mwẹ ne ọ fa gha o. Ma. Iye, ọna ibati mẹ. Ibati mẹ. De nọ ise ẹre. Iye. Wọ ni igho ya di ibata na. Inu wa do. Uyi wa viọ ibata ne u ma yan, wa viọ ọkpa. Vbene ibata na gha vbe owẹ mwẹ. Erriọ igho ne wa sẹ wa ha mẹ, wa sẹ wa mẹ. Osanobua mwẹ. Wa ghe vbe iran yi, ọghe na ne ọ rrọọ kha, ọ sa mwẹ wẹ ghe odaro, iye mwẹ ne ọ rrọọ sa pu ọbọlọ ye ekhue mu wẹ. Ne wa na lalu ọre. Wa guan nẹ mọdan. Dia gba na rrie eke na rrie, ya wẹ na ma rere kpa na, ya mi sẹ eke na. Five star. Kọ ọtẹn mwẹ, kọ. Wa fian chain. Kọ, ma fian chain na, wa fian fo. Ye, uwa gele wa fian chain. Ma fian nẹ. Gbọn wa wẹ. Bu wa khian ka gbọn. Wa wẹ, obu wa. E boat na gbe caterpillar iran gba. Iye. Ẹ kie. Ima. Mẹ vbe a gualọ ghi mẹ. Iye, ma ya sẹ. Ọni ọse, u na viọ ibata mẹ yi igho rere dẹ, u na viọ. Vbene ọ ya ghan ibata na. Yes. Eni ko ya ladian vbọ. So. Ẹ ko gi ma ru wa gbọdọ. Ye kie mẹ. Ẹ fun ma mẹ o. Ye. Wa ma gualọ ẹ, ma gualọ ẹ. Wọ́n ní sí jẹ́ mi, wọ́n ní sí jẹ́ mi, wọ́n ní sí jẹ́ mi. Ije, ije, ije. Wọ́n ní yẹn na wa fi ẹṣẹ nọ. Wọ́n ní sí jẹ́ mi. Loose dog. Ye iye, emwi na wi ibata ni. Emwi na wi ibata na ni. Aso wa ha mẹ. Wa, ye, oya, ṣe na, ẹ ka ṣe. Ikolo nọ vbe rre. Ya. Awe ni a nọ vbe rre di sẹlẹ fa ọghe, ọ tu mi. Ẹ, ibata mẹ yi. Wa rrie evba asọn na, ulẹ ulẹ khian gha nọ. Uwẹ wẹ, avbe senator ya, eya khian wa rre evba. Yahoo guys. Senator vbe senator, uwẹ ko rri kpọ. Wẹ wẹ yan mwẹ ebo. Nọ lo lo. Gọe, e dancing step eha, ẹ i yo ni ma wa. Wẹ wẹ, ugbe mwẹ upgrade. Eri wan vbe ya upgrade. Iwan ne ọ wa ra tẹ na. Ọmọ ọkpa na wa tie Sopi. Wẹ a wa gbe Sopi ni, uwa san mwẹ kpo egho da. Uwa san mwẹ egho da. Uwa na je gbe Sopi, a na rọ wẹ yeke. Ọ ke do ru. Iran ke do mu la wẹ. Iye, ọ ma mu yo. Iya, ọ ma lọ yọ ẹ nian. Ẹhẹn, vbenian na, a wa san mwẹ kpo egho da o. A wa san mwẹ egho da o. Wa ka gbe, wa ka bẹghe nẹ. Wa wa ma ma ẹ. Wa gia sun ẹ nian. Ọ mwẹ ọmọ ọkpa na vbe ru vbenian. Ya sẹ ne san egbe, san egbe. Wa la kọ ni wẹ. Vbene uwa ya fi egbe vbenian na, iran ma na je egbe fe. E DJ nọ rre evba. Uwa ya put ẹ ya rrie owa. Ye, ye, ọ vbe ku eni mi wa gualọ. Udo ba ọna so ni ya rrie vbenian na. Ẹhẹn, nana wẹ ghẹ ku. Ijo. Ẹ ku eni mi gualọ, wa vbe. Ẹ ku wa san wẹ egho da o. Uwa san wẹ egho da o, uwa san wẹ egho da o. Fẹko nuẹn ya. Ije asikọdọ, ah. Uwa san wẹ egho da o, uwa san wẹ egho da o. Egbe ma vbe nian na, okpia wa rrọọ iyeke, ọ ke do, ọ ke do gbalọ yọ ẹvbo. Ọ wa gbo la o, a vbe evba ni vbe ya gbo ni kọ họ ye. Gbọ wẹ sikọdọ, ẹrriọ wẹ wẹ tama wẹ. Erriọ wẹ ọ de fian mu aro otọ. Vbenian. Wa ru ẹre, vbenian. Wa ru ẹre, vbenian. Wa ru ẹre. Yee! Ọga nọ. Ne ẹko wa digba ni, eni wa mu. Uwẹ ghi mẹ. Wa zẹvbe gbọni gbọni, ya ru ẹre. Ẹhẹn! Wa wẹ. Wa tota. Egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹ, ọni mẹ kpẹlẹ ọmọ, ma mọ ni o. Ọni ni ya na mẹ ni na gbogbo, wa ya kha. Uwo ni bun, bun iye. I ma na bun nẹ wẹ, wẹ. Vbene iran nọ, ukoko ni sa. Wa wẹ. Ukoko. I ma họn na vbọ, I ma họn ẹn. Wa wẹ. Ọ ghẹ kpu eni mẹ gualọ. Ọ wẹ mẹ kpu egho do la ma ni. Ẹ, ọni, wa yọ ni ya, yọ ye na fi obo yu. Wa gualọ. Ẹ wẹ ghẹ ghẹ ọmwa nọ gbe. Ẹ, ọ bun. Ọ bun iye eva, iye ma na, isu wa ro wa, wa ma lele ẹre. La rre nian la, ọ. Ẹhẹn, okhian. Na wa gua gua na. Ya ni okhian tẹ ma. Okhian ma. Ya kẹ ti lọ. Ẹ, mẹ rre atẹ na. Wẹ ma kẹ ma, ma le ye kana vbọ. Yes. Imẹ wọ ewa. Imẹ wọ ye wẹ wa. Koko ma. Wẹ kira ni, kira ni mẹ rẹ na. Wẹ ya ku wẹ wa. Wẹ ya ku wẹ. Wẹ. Wa mu kpotọ, mu kpotọ. Iran kue ne ima la owa. Ẹdẹ rọ ba dọ mẹ na lo mi, mẹ gua gbe na. Ẹ mẹ tama wẹ na wẹ, ọna ghi gbe na. Ikuna rre owa vbe uwa gbe a. Eho, enu wa gbe ha. Enu wa gbe, ebi ka ni ma, ebi ka ni ere gẹgẹ ni, ebi wa le, enu sẹ ya ni. Mẹ wa gua gbe ba ya. Wẹ ya gbe ni a na ghe. Ọ ghi biẹ ka. Ọkpa vbe yọ. Yi, wẹ, kebi mẹ ma fi ọkpa vbe ya, ya. Ọ ma, vbene ọ fi ego, vbene ọ fi ego, ẹsẹ, ẹsẹ. Ja, ọghugu avbe hia. Wa vbe nọ vbe, avbe yu vbe mẹ wẹ. Ẹ na, ma ba khun mẹ ma fi ego na. Wẹ kun wa fi ẹ, wẹ kun wa fi ẹ motọ. Ọta, a just Peter mọ na. Wa fi ẹ, wa fi ẹ kede kede. Ẹ na, abẹrẹ avbe gbẹ. Ẹ, sẹ wa nu gẹgẹ wa yọn ni. Ikua. Iwọ na gbẹbọ da o. Wa fi ẹ kue da o. Kọ. Ji mẹ. I ma ya ẹtin na. Awọ, a ta ka vbe wan. Ko wa gbẹrẹ ye DVD. Awo, a gha yi sẹ evba nẹ, eva ni kui do la wẹ, a ka wọ ẹ na rẹ. Ẹ ki u la wẹ. Ẹ, o ka mẹ, mi. Wa ti gbọ na. Ẹ, fast, gbẹrù vbe ẹko. Ma rẹ de fast vbe je wa. Ije, ẹ yọ. Ẹ gbẹ dẹ a. Ẹ yọ, ti ma bọ. Ẹ ye. U ready? Ọmwa ne ọ call vbe ne owiẹ, wa tama ẹn. Ẹ o, ọmwa ne ọ call wẹ vbe phone, wa sọn abia. Vbọ siẹ ne u na receive call vbe ne owiẹ? Ẹ o, ma receive call o. Ẹ vbe ọna kpa, mẹ wa vbe notice ẹre nẹ wẹẹ, emwa wa call mẹ, wẹ ọ ghi receive the call. Levba vbe sẹ evba, emwa ni bun vbe tama mwẹ wẹẹ, iran gha wa call ne ọ bi mẹ. No, voice okhuo ọba, iran ọ vbe background, ọ gu iran guan, vbe ọ si egbe nonsense ni rre. A kue gban ne uwẹ, ẹmwẹ wẹ ta na, ghi mẹ receive call phone uwẹ. Ọni wẹ vbe mu rre, ọni ọ ghi ru system na nọ. Ọ wa ma, vbene uwẹ wa ghi yi gun na, ne ọ siẹn mwẹ, vbene uwẹ wa ghi ọmọ oghe na, ọ wa ma nuẹn vberriọ. Gu mwẹ mu wẹ vbọ, gu mwẹ mu wẹ vbọ. Aya khian. Ọye. Ṣe, ẹ vbe kherhe miẹn nọ te. I na ya miẹn Iyosan ọse, Iyosan nọ, ẹdẹ nọ kare. Mẹ i wa ghe Iyosan ọ, mẹ ọ wẹ osuan vbe biẹka ye rre owa ẹre nọ. Ọ ye nene emwi pian, nene ẹwu rrie odukun, ọ na mu nene eto ne ọ mu ye uhunmwu, ọ ye, ọ ba kpan, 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 kpan na wẹ, ena vbe na khian, vbe na khuan egbe wẹ, ọ wẹ mẹ te ọ. Ọ wẹ irẹn mẹ wẹ omiẹnmiẹn rre ọ, ọ kpẹ ne iran sunu, I na wẹ ma ta. Ọ nọ mẹ ne uwẹ wa ta na, ekhọe wẹ ẹ miẹn, ọ sẹ vbe wa vbe rre Iyosan. Wẹ a wa vbe miẹn ọnii. Iyosan ye. Iran eha nọ vberriọ. Ee. Iran i wa mu egbe. Iran kpa nẹ, ẹmwẹ ne iran tama iran nian họn. Emwi ne ivbi iran yọ, iran ghi wa yọ. Iran ghi sẹ ẹre ni ivbi iran. Ẹmwata. Iran wa ye emwi eso. Wẹ kpẹ wa bẹghe kene ne Sala. Je, ma miẹn Iyosan ne imẹ wa miẹn ni, ọnii kpa, dọni imẹ fi owẹ ye owa kherhe khian nọ. Rhunmwuda egbe ne irẹn mu ni, ẹ o, ọnii ladian nẹ. Iran ghi mu egbe eso, iran ye ne ọ ku uwẹ zẹdẹ. Wa khian vbe wẹ na ẹre? Wa khian wẹ hẹ, eno wa wẹ, ọmwa ne uwẹ ghẹ ọ khian kpa rre odiọ, ọ ghe rre, u na bu odiọ ma họn. A, ke ho fua. Erha khian gha na ne iran. Ah, erha. Ah, erha ne iran. Osanobua ne ọ fi iran werriẹ vbe nọ na. Mẹ okuẹ ne ọ wa si okọ na iran gbe ye, ye. Ẹ vbe do iran guan ne iran vbe. Kọye, wẹ a wa vbe ladian, mẹ wẹ mẹ a do vba wẹ, wa lele na. Kpọvbiọ. A i juẹ. Ya, iye ma gba gbe ya. A i juẹ. A wẹ iye mwẹ, de na a i juẹ. U mẹ wan. Ghe ẹdẹ ọvbehe, u gha dọlegbe tie mwẹ juẹ vbe uwu ẹbu, emwi a ya ruẹ miẹn. Iyo. Alẹ emwi wa kọ ye. Ẹ o, mudia nẹ o, ye. Get out, u ma rẹn juẹ. Osa. Iye mwẹ na khian nian. Sa, iye wẹ wa di na wẹ na. Ọni iye ma wẹ ẹ i ju wẹ. In the public. La, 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 de, wa stop. De na iye mwẹ di na mwẹ vbe public. Sa. Mudia nẹ, ọ cha yọn sẹ evba. Ọ wu iye mwẹ di na mwẹ vbe public. Okay, ẹmwẹ ne ima vbe iye mwẹ ta, vbe ọ i kan wẹ kan, vbe ọ i kan wẹ kan. A wẹ mu rhie ọyọ, ẹmwẹ ne ima vbe iye mwẹ ta, a wẹ mu rhie ọyọ. Nua ya rhie, rhie, rhie. Vbene u bẹghe ighẹ ima vbe iye mwẹ discuss, wa rhie corner. Iye mwẹ na la, ẹdẹ gbele. Sa, iye wa di nẹ wẹ. Wa di yo, sa họn. Mọ sẹ ne uwa ye uwa gbe a. Abeg. Arowa o. Arowa. Arowa. Kọ ima. Kọ ima ye. E gospel. Eh, gospel. Mama. Kọ ima. Oh. Kọ ima. Okay. Iyo ima. Oh. Iyo. Owẹ te gualọ mẹ dọrọ owa. Oh, eso e ru owa. Ru owa. Tuta. Ituta. Ew. Okay. Iyo, mama. Eke wẹ na hin? Oh, no, yeah, that's my car. Hey, yeah. What are you winning? Okay, one of the oil company we do worry we done, you know. Hey, yeah. Yo, mama. Yo, call. Yo. Ah, call. Call. Yo, madam. Call. I hope no problem. Ẹ o, ọ mẹ rọ. Ọ mẹ rọ. Ah, yeah. Don't know me, I can take care of you. I can take care. Eh? Can you imagine? Ije! Wa una! So, uru wa na, one of the men wẹ, I can take care. Ẹ o, I rre owa. Ọ ma rre do nẹ ẹre. Ọ rẹ ha. Ẹ o, vbe obọ wẹ a gha ru, vbe egbe ọse mwẹ. Ah, oko. Ọmwa na ẹwẹn rre owa. Yes, take care. Emwi wẹ ọ ghi mẹ nọ a? Huh? Ah, you always my wo. Ah, ọkọ ọmọ ni biẹ, emwi ọ ghi mẹ nọ na. Je! Can you imagine? Ọmọ do nẹ ẹwẹn, I can take care. Ah, okay, okay, okay. Anyway, ọ̀rọ̀ nẹ. Sir. Sir. The total. Sir, mẹ jere ẹdẹ okpo ne mẹ tu wẹ sẹ wẹ na khuẹ ne mẹ sa. Hẹn? Ẹ ya ma sha, ẹ ya ma. But vbọ lọghẹ iyuẹ? Nọ ne uwa ru rẹrẹrẹ vbene a ghi tita. Eh? Larre, larre ne I ya ma, ya wẹ a mu sẹ vbe uhunmwu, larre si ju ẹ, ma understand. Larre ne u gie rhie wẹ ladian, ne u gie rhie emwi ye egbe. Igho rrọọ. Larre okhuo ẹre na. Lodọ la, lodọ la. Ne a viọ ibuẹ na ya la. Dukpọ ne u yọ. Okay, is it black tights? Black leggings. And flower top. Oh, okay, okay, very well then. We'll cut it out. Okay. Come, madam. Manage, where have you come? Ya, sẹ emwi ya re. Enọba wẹ ọkpa miss ẹre, so mẹ wa voice wẹ ne mẹ ne wa wẹ ya mẹ gualọ. Madam, funny gbe. Wa voice ma no ma. Yes, now. Oh, your voice is so hard. Ti mo understand one time. But madam, mi wa na, mi wa like wẹ. Mi wa de yọ. Wa vbe like wẹ. Meanwhile, compound wẹ na stay. Okay, mama. So, you number wẹ nẹ. I call you a time from time, eh? Eh? So that the chance I will have to do me. I hope I'm ready. All right. Well, na guy set up. Emwi rre emwa. Ya wa enjoy it. Ai! Bro, shall my friend dey meet you around there? You know why I so. So, wa vbe. Hello. Ah, baby girl. Emwi ya ye. No, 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 no. Oh, mẹ rre tan na, no be no ya gualọ mwẹ a de wa. I rre tan, wa rre Abuja. Maybe ya rre next week, ya rre next week. No problem. All right, all right. Ya rre ya call you, gualọ mwẹ a de wa. All right, I love you, okay? Wẹ wa rre Ẹdo, wa Abuja yi. Ya ta yi. Iwẹ wa dọ na. Ẹdọkpa ẹre te mia vbe tigbe ọ wu rre Abuja, ọ rre Ẹdo, ọ wu rre Abuja. Ẹ o, really, all were different. Because vbene mẹ ya enjoy wẹ, ọ different. I be people ne giẹgiẹ na, a ma na ka miẹn vberriọ, dẹghẹ mẹ he ya miẹn chance wẹ. Emwi ne ọ wa concern wẹ rọ. Ọ wẹ, ọ kẹkẹ igho ne uwẹ rhirhi a gualọ ne mẹ miẹn a rhie ne uwẹ. Ọni ẹmwata nẹ. Ẹmwata nẹ. Gia khian, gia rhie vbene a rhie. All right. Bobby, u ma rẹn sister. U ma rẹn sister, tẹmwẹ ebe, wa tẹmwẹ ebe dia khun. Ma wẹ egbe hẹn je wu wu. Kọ sister. Ẹhẹn, vbọ je hẹ? Kọ iye. Iye. Uwẹ mẹ nẹ a? Ẹbu, ẹbu sister. Ẹbu. Iye mwẹ, ọ viẹ mwẹ, ọ wẹ ne I do de ẹzẹ ne ọ fua nẹ. Fia kua. A do ẹzẹ ne ọ fua na ye egbe, rhunmwuda u do ẹzẹ ne ọ fua nẹ. Wa ma rẹn ghi upgrade nẹ. Rhunmwuda discount, mẹ wẹ I ghi khin ẹzẹ ne ọ fua. Ọ gha mwẹ racket, ọ gha mwẹ big bill ne ọ tie mwẹ jọ, ọ ghe ẹzẹ ne ọ fua. Ọ ma, kọ yi, kọ isa, kọ isa. Babe. Kọ babe, kọ babe. Tama iye ovbi ghi khin ẹzẹ ne ọ fua, I upgrade nẹ. Kọ babe. Hello. Ye la wo, ọni sẹ nuẹn, ọni sẹ nuẹn. Ah, ah. Ye vbene a ya huẹn emwi, eh? Wẹ mẹ wẹ do vbe wọ mwa. I ya ku igho rre ne evba so. Wẹ do le evba avan, do le evba owiẹ, ọ vbe a lọghọ wẹ ye. Ẹ, igho ne ọ ma ma ne u rhie ne udẹn, ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa ne u rhie. Ọ ma kẹdẹ ne na kpa. Emwi ya fi werriẹ, gọọmẹnti u khian khin suẹn owa na na. U ma na le evbare, u khian rri evbare. Ayan mwẹ da wa ti fọ vbe uwẹ na. Ẹdẹ vbe ogu iyuẹ guan, ọmọ tọn. Ọmọ na ma biẹ, ọmọ na ma nẹ, ọmọ na nu wẹ, ẹ ta biẹ. Owu igho ne wa guan, wa gu iyuẹ guan, vbene u miẹn vbe adesẹ. Ye. Abẹ gha gbọn wẹ. Owu igho ne gie gie, imẹ igho dan na, igho na ma si igho rhie, u rhie rre na. Imẹ ma na ile evbare nẹ wẹ, ghi, mẹ wẹ gbe ile yan. Emwi ya fi werriẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na, enu na hẹ wẹ chassis mwẹ ya, te ya ghi fẹli ne I ya ku igho gue vbe owa na, ọ wẹ ma vberriọ. Ke na, owan vbe ohian yin wẹ ọ. Ẹ, owa na dee, Indomie ma fo vbe ẹki, avbe aboki le ra da, I gha wa sẹ obọ aboki, I wa rre Indomie vbene ọ rhirhi ya khọ mwẹ, wẹ i wa hẹ, I gẹ ohian gha wọn, de enu na mi gha eniẹn, okhian na vbe wọ. Ẹ wa ta, mẹ ọgbọgbọ wa ra hu wa. Ayi ma je, ẹ sọ ẹ. Ẹ o, wa wa mu gbe, wa hẹ egbe gẹgẹgẹgẹ, wa kpa. Ẹhẹn. Gẹ mu mi gbe wa kpa na. A ma levba wa. Ija, ọ wọ ka levba. Ẹ, ọ wa ju wa ki. Mo ka levba e. Vbene wa ma levba wa na. Ẹ, wa khian. Iya. Wa wa vbe rre, otọ ẹka wa ha ye, wa ha vbiẹ. Wa họn. U ye mudia dan vbe ọe. Lẹgẹ kpa, wẹ na do levba. Wa levba odọ. Wa levba odọ. Wa levba odọ. Ye ma de. Ẹsọ wa de. Wa khian. Ulo ha isotie. Wa bọ kẹre. Wa khian, wa khian na. No need ya. I gu wa talẹ, no need. Ya gu wa talẹ mẹ. Wa khian. Osa, ọghe phone ni ma vbe uwẹ gha ta ni, wẹ ye dọe nia. Osa họn. Iya, emwa na wẹ ye mẹ, wa guan wẹ wa hold on. What's unu? Iya. Wa ta. Iwẹ phone ni ma vbe uwẹ gba discuss ni vbe ẹghẹ ni wẹ dọe nia. What's unu? Gu mwẹ guan. Mẹ dọe, mi ye mwẹ nọ, iya, I ye mwẹ sẹ mwẹ na. Mi ye mwẹ ya mwẹ khian na, brother. What's unu? What's unu? What's unu? Gu mwẹ guan na. Vbene I ye mwẹ wa ya yin, mẹ dẹ like ẹre. Uyinmwẹ ne ọ da wa vbe guẹ na. Can you imagine wẹ iye mwẹ vbene ọ khian ma sẹ? Ẹre de yin iye vbe ọmwa ne ọ biẹ nẹ ra, ọmwa ne ọ ka rre owa ọdọ. Iran wa mu egbe gẹ ladian, mu egbe suẹn ivbi aleke ni, ni gualọ ikpia khian vbe ore. Egbe wa wo mwẹ, ẹ te ka vbe ru egbe mwẹ na, ọ wa da wa sunu. Iya. Ai! Oh, mẹ tẹ mwa gbọn wa gie. Sa, wẹ a wẹ ne mẹ ta na. Ẹ o, I ma wẹ ne I te emwi rhọkpa, mẹ tẹ mwa gbọn wa gie. A gie. Ẹmwata ne ọ rre mẹ, a wẹ na ta, sa, ẹmwata ne ọ rre mẹ, ẹmwata ne ọ rre mẹ, a wẹ na ta. Okay. Ghẹ mwẹ wẹ egbe ma rran wẹ. Iye mwẹ look sexy. Iye mwẹ look, ọma. Ẹ tua mu, ya mu. Iye mwẹ look sexy. I can look sexy. Ah, sa, lare, ai ma wẹ ma gba. Ẹ ma vbe wẹ gba rre owa na. Avbe mẹ vbe gẹ nọ rre owa na. Ẹkpo mwẹ vbe mu mẹ. Wẹ wẹ ne I ya hama wẹ. Ọghe de nọ hin vbọ. Iwẹ ma mu. U ma mu ọtẹn, wẹ mu ẹwu owa vbe ọ muẹn. Iwẹ mu ẹkpo mwẹ mẹ nọ wẹ. Wẹ wẹ ne I ya, I ma mu. U ma mu, dọmọ ne u ghi muẹn na, ghi muẹn na, ma vbe wẹ gba rre owa. Okay, wẹ wẹ ne imẹ i zẹ ni rrie. Mama, chọta. Mu ẹkpo mẹ. I khian lu ẹre. Ẹ o, mẹ sẹ emwi yọ vbene imẹ mu emwi ye. Osanobua mwẹ. Mẹ vbe yọ vbene imẹ mu emwi ye. Ẹ o wa na, I mu ẹ. Ẹ o, wa na. U mwẹ yọ vbe. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Mudia. Osanobua mwẹ. Ọ ka kpa khian nọ. Mẹ vbe yọ vbene imẹ mu emwi ye vbe owa na. I ma rẹn nuẹn. Ẹhẹn. I ma dẹ rẹn nuẹn, ma eva ọ ru owa. Wa gu mwẹ a rrie eke ni rrie. Ya, kpaegbe mu mẹ. Hey! Wa khọn yi. Ije. Wa khọn yi. Ije. Ẹkpo mẹ rhie de gualọ si ọ mu. U ma vbe tama mwẹ, wa rrie ke fi emwi yi uwa, uwa mu mwẹ kpo mu kpa. Ye ti lo emwi wẹ a? Wẹ ni wẹ mẹ ya dẹ kpo na. Enu wẹ a dẹ yo, wa mu, a rhie emwi ni wa dẹ, wa rhọkpa igho biẹ ye, rhọkpa igho biẹ ye, wa ru. Wọ nẹ. A wẹ. I ma ghi yan ye ti lo emwi wẹ a? Iye mu ẹkpo mwẹ mẹ. La mu mẹ, gie mẹ rrọọ. Ọ ya suẹn ọfọ. Mu mẹ. Iya. Mu mẹ ye. Wẹ ni igho ya dọ. Imade. Wẹ ni igho ya dọ ẹkpo na. Wẹ sọ ni mẹ ẹkpo na. Iye rhie obọ kan mwẹ o. Tama wẹ. Ẹ rhie obọ kan ẹ. Iye si mẹ. Ẹ ma wi mọ mu ẹkpo ban. Wẹ ni gbubi yua o. Ẹwe. Emwi ya khian ọghuwa. Ẹ, emwi ya, ma ya kẹ o. Ma de ya kẹ emwi ya wẹ, ba, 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 na. Ma de ya kẹ, ma ya kẹ. Ena ya ọ si ẹre na tie wẹ ladian. Rhunmwuda, emwi hia fẹfẹfẹ nu, I ma like ẹre yeye. La wo wo iye, wẹ ne u fi werriẹ, fi werriẹ o. Ọnii ọ si ẹre na wẹ I rinmwian wẹ ne I rhie ibude nuẹn, la wo wo iye. Fi werriẹ na ye ma nian wẹ. Ẹ o, Imade. Mẹ wẹ ne uwẹ ya sa amẹ gie mẹ vbe ẹzẹ uwu ẹtin. Egbe wọ wẹ. Amẹ. I na tobọ mwẹ gha khian na ya sa. Owẹ mẹ ya khian rrie ẹzẹ. Ọ ghi du wẹ na. Ha? Ye iye. Iye la wo wo. Iye rinmwian wẹ fi werriẹ, ẹ ma na, avbe uyinmwẹ na, ẹ ma. Iwinna ni mẹ vbe ru, wẹ rhie wẹ. Ẹ ma ye, e disgrace nọ. Wẹ si ibude rae, na vice chairman sẹ ni rae. Ne ọ ye owo zokhuo fi, ọ rhan mwẹ ne ọ gualọ vbọ. Wan. Ija, mẹ ma emwi ne ọ ladian vbọ. Ẹ o, Imade, mẹ tama wẹ dẹ wẹ vbe ban ẹn. Ha? Mẹ vbe tama wẹ dẹ wẹ vbe ban ẹn. Ẹ na mu tobọ yọ mwẹ gbe nẹ. La owo, ne uwa bu Jerusalem, Imade, ban ẹn. Iye, iye, iye Osanobua mwẹ, wa vbe mu yọ na. Wẹ ya mẹ a tẹ. Wọ khẹke ne ima họ. A gha watch all those films, o movie, avbe na vbe girls ni ya dress. Mẹ bẹghe wẹ vbene a ya dress, ẹ price ya do. Kesi vbene iran ghi gbe ima ẹre na, ọ i wa rrie otọ. Ọ vbe ogbe. Wa ghẹ re. Ọ vbe ogbe o. Ah, keke na upgrade at least from local to international. Wata, wata na. Wata, wata. Avbe gẹrẹ gẹrẹ vbe tama vbe ta. Wata, wata. Vbene imẹ ye, mẹ a wa koko igho na, iyẹ. Iyẹ kẹ mẹ jẹ mẹ. Avbe ibata vbe kpẹ fian ni. Iya, imẹ mwẹ o, ima ru lọ khian, ya gele tẹlẹ. Wa wọn gua, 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 die no bi go yekele. Mẹ a wa fi igho, igho ya ye ki. Abi ti ma gha yin wẹ. Eba, eba ni ya ma, eba wa wẹ, ma sẹ na wẹ na pa, ki sẹ na fua ki yẹn. Wẹ ma sẹ. Enu gba, u gba, u ma te na tẹ. Yọ na te gbe rua o. Ọ wa, ogidogi ma de, o fẹn ni o ghẹ vbe uwẹ. Ọ ba tọ kẹ unu ẹ. Ma rin ya. Ime wa ye ki ya tẹlẹ. Na wa khian tie. Ẹ, mẹ te kẹ kuo. Ẹ sẹlẹ kẹ. Orí kẹ sẹlẹ. Ẹ mẹ te. Na gbalẹ kẹ na ya wẹ bi ẹlẹ ka na. Wa rẹ ma na si. Usunu na na wẹ na wa ṣe ẹre. Wẹ guọ si wẹ guan. Ẹmwẹ kherhe na sọnnọ da fo mwẹ. Emwi ne ọ wa sunu na, ọ wa guọ mwẹ gbe ni kherhe. The thing weak, e weak my left ear, blind my eye. Ẹmwẹ kherhe. That now. Eh? E club ni mẹ yo na sọn. Ọmọ okpia kpa, okpia ni wa mwẹ egho, wa miẹn shine ni ẹgogo nọ gba ye obọ, the thing dey shine, sparkling gold. Emwa ni na wa signal ẹre, na wa ya ọmwẹ ya signal ẹre, na wa yo wẹ draw love ye otọ, na wa miẹn ẹghẹ yo miẹn ẹghẹ rre vbe aga. Okpia na, ọ na buan aro mẹ wẹ ne I la. Mẹ wa ghe, ne imẹ kpaegbe ne imẹ rhie onisan ke okpia na, mẹ wa ghe ghi kebe ne ọ fi owa. Ọ wa mu onisan kẹ. Behold, my lovely mother. mwẹ. Iye mwẹ a gbe mwẹ career o. Ẹmwata. Iye mwẹ a gbe mwẹ career. You don't mean it. Mama wan kill my career. Ẹnẹ kherhe te nene emwi wa wu. Ẹ, ovbi iye ya gualọ vbe evba, vbọ ya gualọ? If you ask me, who I go ask? Osanobua, avbe ikhuo na tẹn mwẹ. Ọmọ rhie oghẹ, iye vbe rhie oghẹ. Iran wa gu ima si mwẹ street. Abeg, don tire, don tire. Iran ma ghi iran khian ọma ni. Ọna erha o. Baby girl, ra o. Abuja na khin na. Of course. Of course. Na sọn nodẹ, deghẹ ne uwẹ ya rre na sọn, rhunmwuda mẹ wa call uwẹ na sọn nodẹ, u na khama mwẹ wa Abuja wẹ wa ye na, wa ru bed wẹ. Erha họn erha uwẹ fa vba o. Erha uyi a gha họn. Ẹ, Osanobua. The last flight, ẹmwẹ wa la adiẹ do, 2:30 wa sọn, the last flight ne wa report, emọ ọkpa wa mu adiẹ. Rẹn wẹ tama mwẹ wẹ, 2000 a to ghe na, a ọkpẹ ne u ke ta. Rahọn, ẹghẹ ne imẹ ya call uwẹ nodẹ, unu ẹgọ etu vbe imẹ call uwẹ. I wa rre Abuja, ne imẹ ma te na wẹ a rrie Ẹdo, but see wa do ghẹ wẹ I run business for them around 12. And I wa call iran for tonight, iran start delay flight with them, to pay Benin. Ayo, Osanobua mwẹ o. Erha ọkhọ ọmwa ne ọ to ghe nẹ o, sokpan ọkpa nọ ọ ma. Vbene ọ ye na nian, igho ni ne imẹ nọ wẹ vbe ẹghẹ ni, ẹ i mẹ te do, ẹ i do rrie. Ẹhẹn, tama mwẹ, because mẹ wẹ igho ọ gualọ. Money is your problem. Problem ẹre evba, vbene u miẹn mwẹ na, ya te ya dee ni. Okay? Ya ya dee vbe outside. Wẹ te a do wa ya rre country, then go. Ya rre kpa wa tota na. Baby. Ye! Ọna iye mẹ. Iye mẹ na khin nian. Jesus. Rahọn. Mudia o, dọmwa ne irẹn tie ẹre baby ban. That means eya wa burst. Mother and daughter. Eya burst. Thank God the woman came here blow USA like 10 times. No, ẹ tama mwẹ wẹ tu vbe fun iye mwẹ. Tu wẹ vbe mu la iye mwẹ. Ọ mu la ẹre. Gie mwẹ. Ah, iju, a tẹ mwẹ igho, a tẹ mwẹ igho, ma na, a tẹ mwẹ boyfriend. Madam, madam, mudia. Wẹ ma ka mẹ wẹ number ba kan, ya be number mwẹ ku. Ẹhẹ. So, phone wẹ, wẹ na rhie number mwẹ. Ọdọ. Iye. Wẹ i wọ ọmwa dan sẹ. Iye. Uwẹ phone mẹ. Ẹ nọ. Uwẹ na rhie number boyfriend mẹ. Ẹ wa. Erika. Your former boyfriend. Boyfriend iye ọmọ. Vbene wa ye na na. Wa ta lọ fo nẹ. Ya ya de, ya ya de, ma ru wa wa ta na. Baby. Hi, baby. Emwi awa ru na. Former baby. Ọmọ mi ṣe. Wa ye ti ta lọ fo nẹ, wa gbera fo nẹ, wa ye pa. Ọwọ ne ewe gbu ẹ mu ẹ. Ni gha je na, ẹ boyfriend a. Ẹ pancake vbe ghi fo. U gha wẹ pancake vbe u mu sian o. U gha wẹ pet vbe u mu sian unu. Ẹ wẹ mu wẹ. Ugbe vbe u gu rhie igho mẹ. Ghẹ gbe vbe u ghẹ gbe nu, ghẹ vbe nu ghẹ su su. Ugbe vbe u rhie igho mẹ. Ẹ na kpa na la, do bi ke wẹ na mi igho ni ni mẹ ya, mẹ ya. I ka rhie nuẹn de yi. U ma i rhie mẹ. Igho ni khian i rhie nuẹn, ne a ya dukpọn ye egbe mwẹ, I do rhie nuẹn. Okay, okay. Ekhue mu wẹ. U rhie mẹ. Ekhue mu wẹ. A ta wẹ vbe ni. U ghẹ vbe nọ si ẹ, wẹ fo mu vbe mu yan hu. Ẹ u mu yan hu. U su o, ma, u ma nu ẹ ta. A je wa. U mẹ do wa wẹ wo wa ni. Mẹ mu ra o. Ra o. Ẹzẹdẹ emwi kherhe yeye. Eh? Ọ ye emọ ni ni fẹko ya wan egbe. Iye mwẹ na wa khian mwẹ obọ ghi iyeke, ọ na wa miẹn mwẹ. Iye mwẹ wa miẹn mwẹ. Vbene uwa ya ta lele na emwi ya na, eh? Vbene na emwi na. Ra, avbe drama ni iran ru ni. Rhunmwuda, mẹ ma yayi. Ya sẹ egbe na yi o. Ọna e drama. Iwe, wẹ gha miẹn iye mẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ ye vbe te irẹn khua khuẹ ẹbọ. Ẹ o, mudia. Wẹ a miẹn ugba wẹ irẹn vbene ọ gha ye, ọ ye vbe tama ima gbodo. Mudia o. Hey! Uwẹ wa mu irẹn gi nẹ, a vbe uwẹ a mu obọ ya rẹn na. Vbene I ya rẹn. Vbe imẹ call guy mẹ, asọn ne ọ gbe fi ẹdẹrriọ, ọ na khama mwẹ wẹẹ irẹn rre owa, ẹ i na wẹ ọma. Ọnii ọse mẹ. Ẹ i na wẹ ne I stroll gberra owa ghẹ. Ekhọe ọmọ ọkpa na wẹ, mẹ ni sẹ wa gu mwẹ ne I wa ya gu ọkpọn. Mẹ i wa la compound ghe mwẹ ghe guọ, na wa dekun guy mẹ. Ọ rre Abuja. Boyfriend mwẹ ne ọ wẹ irẹn rre Abuja. Ne imẹ vbe irẹn wa ya mu ẹmwẹ ni. Masquerade ọ dance compound o. Masquerade? Masquerade ọ dance enter compound. Ah, ah. Iye mwẹ wa gbere. Iye masquerade. Wẹ a miẹn iye mẹ vbe ẹdẹrriọ, ọmọ khọriọn sa. De te ọmwa vbe vbe ore ọ tama imẹ wẹ, irẹn miẹn iye mẹ miẹn guy mẹ. Ha, I vbe gie ne ọ khin ta ẹfo nẹ, ubi dan ne iran ka gbe yọ ehọ. Uwẹ wa ke ladian. I wẹ te irẹn khian la owa, ọ khian la compound do a tie boyfriend mẹ baby. Eo! Boyfriend wẹ na wa vbe alele. Iyẹn emwi kherhe vbe ẹdẹrriọ, ọ na nọ mwẹ, your mama, your papa, na you, una relate. Abeg, ọ na wa khian si ma, uyen ma oniẹn idẹgbe miẹn mwẹ. Erriọ wa nọ, erriọ ya de my sister, te iye mẹ ma rẹn mẹ. Rẹn wẹ isango rẹn biẹ ye owa. Emwi ne iran ru okhuo ni re. Etọ ma rẹn mwẹ. Etọ ma rẹn mwẹ. Wa salo. Kokare ma ọ ye money just comot like that. Ọ ye gẹ.